Bangcwele sesikhona silapha endlini kaThixo, ikhona into uThixo asibizele yona apha. Uzawuthi uzuyazi. Amen. Uvume ngoba kukhona le nto ayibekileyo uThixo apha kuwe ebangela uba ngabakulandelele. Amen. Utsho noDavide lo mntu umlandelela kangaka. Amen. Ngoku uThixo uyasilandela uba masize endlini yakhe. Utshilo utata eme apha wathi ususwa kwabantu bathandayo, kodwa ucinga uba uyabathanda okanye ucinga uba bayakuthanda. Amen. Wazokubeka kamba ilizwi layizolo lingiphilisile bandisile uba ndisuka ngoba sendilapha nje. Kukhona imibuzo mama, kukhona imibuzo tata, uba ngaba ulapha nje yintoni le ixesha kangako wade wazofika apha? Ususwa yintoni akusuka khona uzoba lapha kule ndawo? Yintoni le ibanga uba uye lapha apha uzothini? Amen. Uzothini? Kwincwadi yama-Efeso ikhona indawo ethi xa uvuma uYesu ingaba ezinto wozinikwe phaa kowenu ekukhuleni kwakho wazilahla zonke na njengoba ulapha uyile nto uzibiza ngayo uyayenza. Amen. Kumnandi kwalapha akumnandi. Akulinandanga uzoma apha, uyazi ke. Esaa sikolo siyatshisa. That is why ubona ndime ngeenyawo kakuhle. Siyatshisa. Ayisiphalanga mntu. Bakhona abangenasipasi. Amen. Kuthiwa you must deserve something. I don't know whether which one. Kuma apha okanye ukuhlala kuso. Kodwa le lapha. Yethu sonke. Kuba ngaba lo Thixo nguwethu sonke, uyawusikhapha de siye ekufeni. Amen. Kodwa asikafi. Futhi ke ikholwa alifi. Uphinde uyifunde. Ikholwa alifi. Liyahamba. Amen. Kodwa okleva bathi uzohamba kanjani? Ungcwatyiwe. Kodwa ikholwa liyahamba alifi. Amen. UThixo uyayi-explain apha emntwini. Ngoba uthetha kube kanye uThixo akuhlebezele. Akakuphindi. Kodwa umtyholi uyakuncekelela ngoba ufuna uphume apha kulo mntu ukuncedayo lapha kuwe. So uphila nje, uphila ngenxa yakhe uthi suka, ngoba wena xa usuka apha udibana naye endleleni exoshwe ezulwini, uthi masifane, jika ungakusala. Amen. Bazalwane, sizofumana isifundo sethu ngokufutshane nje. Ndingemkanga ngexesha, umntu omfutshane ukuzama ukuthatha. Amen. Ingalingani naye. Kanti ke namhlanje izawulingana nam. Amen. Jonga ukutyeba kwayo nokudla kwayo. Haleluya. Sizophila kwincwadi yamaHebhere chapter 11 ivesi yaqala. Yebo. Amen. Sofunda incwadi yamaHebhere chapter 11 verse 1. Isihloko: Amakhalipha okholo ngokwemizekelo yeTestamente Endala. Ukholo ke kukukholosa ngezinto ezithenjiweyo, kukweyiseka bubukho bezinto ezingabonwayo. Kuba amanyange angqinelwa ngokuba nalo olo. Ngokholo siyaqonda ukuba indalo le yonke yenziwe yabakho ngelizwi likaThixo, ukuze izinto ezi zibonwayo zibe aziphume kwezibonakalayo. Ngokholo uAbheli wasondeza kuye uThixo umbingelelo ogqithileyo kunoKhayini. Amen. Welihle lezulu walaphakade, siphambi kwakho ngale ntsasa, nazi iintliziyo zethu zikhongozele imfihlakalo, intetha yakho ngodlalwa laphakade ngomkhonzi wakho. Thambisa iintliziyo zethu zikulungele, lungisa iindlebe, ngobise Nkosi ugalela ngaye, siyakholwa egameni kaJesu, amen. Bazalwane, lena intetha ifundwa ngusisi ithetha ngamakholwa angamakhalipha. Likhalipha njani ikholwa? Amen. Yabona le word lapha phandle iyakudescribe, iyakuxela okokuba ngaba ulikhalipha kwale mpawu elapha inje. Amen. Xa sithetha ngamakhalipha wokholo, abantu abayenzayo inkolo. Amen. Ngoba sizokubuza ukuba yintoni inkolo. Amen. Yintoni inkolo? Ndike ndatsho ekuqaleni ndathi xa uthe wavuma umamkela uYesu sekuphileni kwakho, inkolo ibonakala ngelo xesha. Ayikho into edlula inkolo ngokuvuma. Amen. Ngokuba ukuvuma kuneziqhamo ezi kufuneke uzibonakalisile ebantwini, ngoba xa ndihamba bakhomba ngasemva bathi siyamazi uyakhona, ingaba uyiyo le nto asibiza ngayo. Amen. Ube uzazi uba wena ulingqina. UThixo ukwenza ingqina ekuvumeni kwakhe, ukwenza ingqina uba ungema phambi kwam uthethe inyaniso. Amen. Funda, sisi. Ukholo ke kukukholosa ngezinto ezithenjiweyo, kukweyiseka bubukho bezinto ezingabonwayo. Amen. Ukweyiseka kubakho kwezinto ezingabonwayo. UThixo udala into ibe khona kwizinto ezingekhoyo, wena sozuzibona. Amen. Soze uzibone izinto ezibonwa nguThixo, awukhalezi ukuzibona. Uze uzibone, hlala kuye. Uze uzibone, hlala kuye, uthethe naye. And sinoThixo ovayo, akasilahleki. Amen. Khawugqwese, mzalwane, apha enkolweni yakho, ukholwe uphelele, ungakujikeleza hleze iinkungu zokuchole. Amen. Ungakuvume ukukholwa ziimpumputhe, ngoba zikhona, azikho kude kuwe. Xa zithe zakubamba, uphumi. Halleluya, awuphumi, zininzi. Amen. Kodwa xa kuhleli kuye, zonke izinto ziyaphila. Amen. Ubuzwa imibuzo uba uphi nalo Thixo umkhonzayo, umbone sure. Amen. Kodwa sikhonza ongabonwayo, kodwa amandla akhe ayakulifta, axhome phezulu, ubaluleke, ube ngoyena mntu kuthiwa sizobalekela kulaa laa ndawo ahlala kuyo, ingangeyona imphilisayo. Amen. Ngoba ezibonwayo izinto azikwenzeli into. Amen. Ngoba okhohlele esingeni bathatha imali yakho, ngoba ukunika into ebonwayo. Uyayibona uba yifowuni, kodwa kaThixo unondikhombisa uba nantsi, uyiva kuwe. Amen, uyiva kuwe. Halleluya. UThixo ubona apho wena ungaboni khona. Uthi bona amandla kaGidiyoni, uthi Gidiyoni apha ngaloo mandla. Amen. Engazazi uGidiyoni uba andisenawo na amandla, engayazi loo nto uba unawo amandla. Amen. Athi akuphela amandla, akongezela amandla. Ukukholwa oko kubange uba wongezelwe amandla nguThixo, ngoba wena uye umkhumbule uhambe endleleni, uthi, "Nkosi, ndisengowakho nangoku, andilahlekanga." Amen. Noba sozibe wena, Thixo uyakuva. Awunyanzelekanga uba ubuyela apha kule ndawo azakuva. Uqala kulaa ndawo uhamba wedwa kuyo, uzofika apha uthetha naye, umcenga. Amen. Ndicela ninganqineka, mna ndinguThixo. Akunyanzelekanga uba undikhwaze, kodwa apha sizomkhwaza uThixo. Amen. Funda. Kuba amanyange angqinelwa ngokuba nalo olo. Ngokholo siyaqonda ukuba indalo le yonke yenziwe yabakho ngelizwi likaThixo. Amen. Lo simthembileyo, lo sithembele kuye, lo ungabonwayo, uyena uhleli nathi, usibeke ebuhleni, sidla naye, sihamba naye, silala naye. Amen. Ngoba ukwenza uthethe izinto akunike zona, awuthethi into zakwangozana, uthethe ezikaThixo kuphela, zise ebantwini. Amen. Kodwa uzulumke kwizinto ongaziboniyo ezikaThixo, ukuziphosa ngokwenza ubugoso bakho, ngoba abalandela emva kwakho bazawulimala. Amen. Ukuba ufuna abantu bakho bangalimali okuhlala nabo, ngokuhamba indlela kaThixo. Indlela yakho mayingabi igoso, ube namabada, ngoba nathi solinganisa wena, nathi siyoweyela. Haleluya. Ezibonwayo izinto asingeni kuleni ndawo, ungena ezikamoya kule ndawo, oyena mntu siphila ngaye. Amen. Uthi uMoya oNgcwele xa efika, ufika emntwini engamlindanga. Othuke umntu athi, hayi bo, khona umntu bencokolanga, kodwa engambone kuba ufile laa mntu athetha naye, kodwa into athethayo iphilile, wenza amadolo aqine. Amen. Verse 3. Ngokholo siyaqonda ukuba indalo le yonke yenziwe yabakho ngelizwi likaThixo. Amen. Yonke into elapha phandle yenziwe nguThixo. Ilizwi awathetha ngalo, zenzeka izinto. Uthi ndawuthetha kula matye, aqamisa. Halleluya. UAbraham angawaveza abantwana kula matye aphambi kwakhe. Halleluya. Ngezwi kuphela, ayikho enye into, ngezwi. Halleluya. Nawe xa uthetha ngezwi, izinto ziyenzeka. Uthi ngegama likaJesu, halleluya, zisho zenzeka izinto ngendlela ofuna ngayo. Halleluya. Akukho uba ungamshiya uThixo ekulungiselele, uhambe uye kwizinto ezibonwayo ezingazikwenzela nto. Halleluya. Asiphili ngezo zinto. Amen. Asiphili ngezo zinto zibonwayo. Halleluya. Ngoba ngexesha apho uMiss Zote wefika apha eKraaifontein, uthi, "Bazalwane, xa ndicula ingoma endisathi andiculeli mntu, ndiculela uThixo ukuthi andive." Ngoba uthi xa ekhwaza athi, "Ndivile intsholo yabantwana bam benyuka phantsi kwentaba besiza kule ndawo ndibabizela kuyo." Halleluya. Kuba uThixo ke lo, amen, akazifuni izinto ezibonwa ngamehlo, ufuna ezizezakhe. Amen. Yezeka sisi. Ukuze izinto ezizibonwayo zibe aziphume kwezibonakalayo. Ngokholo uAbheli wasondeza kuye uThixo umbingelelo ogqithileyo kunokaKayini. Amen. UAbheli unomnikelo ogqithileyo, halleluya, ngoba usondele kuThixo, ulibambile ilizwi likaThixo. Halleluya. Khangamlahle uThixo, zivela inkqwithela, akamlahlanga Thixo. Uthi, "Olam ukholo luphelela kuwe, aluyi kwenye indawo. Mna ndizokwenza umnikelo olingene uThixo." Halleluya. Ukhumbule okokuba abantu abadala abazala ootatomkhulu babemhlonela uThixo. Amen. Zazikhona indlela zokumhlonela uThixo. Amen. Engakake angene endlini yokholo, kodwa emazi uThixo ukuba ngaba ngoyena mntu uphilisa abantu, ndikhona njenguye. Halleluya. Amen. Umzekelo, utata wam ondizala mna ngezi ntsuku akaseyitywala, akakhonzi tata, kodwa le veki nakulizayo utywala busondeli. Amen. Ulandela ixokozane lakhe, uye enkonzweni. Amen. Kodwa emva kwala 2 weeks uhlala phantsi. Amen. Kodwa wakumazi umhlawuleli wakho, usondela kuye, uthi makakulungiselele, ulungiselele iintsuku ezizayo, ngoba uzazi baziphathele ntoni. Halleluya. Yile nto babegqwesa ekukholweni, bekholwa ngentliziyo, bengakholelwa uba ngaba ubani makabone uba ngaba ngathi akukholile. Amen. Abantu bokuqala, noba kuzisizulu, kuthiwa izinto ezikhanyayo mazivalele, thatha amalaphu uvalwe. UThixo akayifuni ngokwenkolo yabo, hayi ngale yam. Amen. Ngoba izinto ezikhona zidalwe nguThixo, zithi ze zisebenze, uthethe noThixo, ngoba wenza into ibe khona kwinto engekhoyo. Halleluya. Ngoba wasibhala ihlokothoko simnyama, kodwa waveza ilanga. Amen. Waveza inyanga, waveza iinkwenkwezi. Amen. Zathi indoda enkulu xa ngaba ixhonywa emthini, lafipha lelanga ukubonisa uba ngumntana kaThixo. Halleluya. Asabonakala iinkwenkwezi ngoba esazi ukuba ngaba. Lo ukhona phaya mntanam, bavalele ebumnyameni, bahlale kubo. Amen, haleluya. Njengoba silapha, eyethu into sayinikwa nguThixo, ngoba wathuma unyana wakhe, wathi akufika pha etempileni ladabuka ikhuselo losezantsi, kwavela amabini ngaphakathi esindisa thina, okokuba ngabo wonke umntu olapha aziyele kuThixo, angathumeli ngumbini. Halleluya. UThixo eve izwi lakho lisiya kuye, engefuni ngumbini. Halleluya. And lo Thixo simkhonzayo akenzanga mpazamo ngokufaka amazwi ebantwini. Uthi owam umthetho usolo uhlala uhleli, uthi xa ufike emntwini, ufike uthi qho ube nesazelo uba ngaba le nto ndiyenzayo asiyiyo, ayikho, ayiyo kahle. Zikhona izinto zikaThixo awunokuzenza, kodwa ayikho into oyenza emfihlakalweni uThixo nayazi. Amen. Ulapha uThixo, uyakwazi uba ulapha, yaye futhi umhloniphile, uthetha ngezwi alibekileyo apha. Amen. Asizulilandela, kodwa ngenye imini umbuzo uzokuhlala okokuba ngaba ndanditheni na kuwe. Amen. Yoba sisiteli esithi ngothumela uLazaro lowo, ufake nje isandla ekubandeni esisekumbisho. Amen. Thina asuziba njalo, ngoba uThixo uyasazi uba silapha kule ndawo, and into esizise apha esidibanisayo lizwi lakhe kuphela, uthi hlalani kum. Amen. Ngoba yeyona mpilo asinike yona leyo, and futhi ngaphezulu akaphazami, yimi ophazamayo. Amen. Okokuba ngaba inkosi uyibonga ekukhuleni kwakho, iyakubonela. Zikhona izinto akuzisele ngekheli, uthi wena uyingcwele, ngizotya futhi. Hallelujah. Ushiyekileyo zokubeka endaweni esafe, ngoba ngomso ayazi uba nimphathele ntoni, kodwa uThixo uyazi. Halleluya. Thixo kuphela olaziyo ingomso lam nelakho. Amen. Uthi sifundise ukuthandaza, usifundise ukuzibala iintsuku zethu zokuphila kwethu, sithi xa sifika kuwe sifike sihlambulukile, kuyazi okokuba ngaba abantwana bakho ubafundisa. Amen. UThixo zangathethe xoki. UYesu ethule nje esenziwa yonke into, ebeyazi into yokuba ngaba akukho nto izokuphuma emlonyeni wakhe. La ngamamenemene la andenza le nto because abayazi le nto bayenzayo, noba ungambuzi kuyenzeka njani. Amen. Akukho zizathu, izizathu abazibekayo zezokuquka. Amen. Kwindoda eyamenza kabuhlungu Yesu kuthiwa nguKhafasi. UKhafasi akafuni ukuphuma lizwi, ubuzwa kuye uba ndoda lo mntu simthini, uthi nobona uba nenza ntoni ngaye. Amen. Akanalizwi likhuselayo lingumqobo kwabanye abantu abenza ubugebengu komnye umntu. Amen. Kodwa ilizwi likaThixo lihlala hleli, aliphazami. Amen, aliphazami. Lilo nangona isimiselele nawo uba masithethe ngaye, ukubonisa uba ngaba thina singamangqina akhe, noma singemaphi, singamangqina akhe. Into ayithethileyo ukuthi siyibeka njengobinjalo. Amen. Akukho nto ijikela emva koThixo, zonke izinto ziphambi kwakhe. Halleluya. Sazela eyona nto ibalulekileyo, sisazela somntu. Amen. Xa ungayanga ecaweni, xa bebuya abantu siqalise isazela. Amen. Awuyanga kwindawo ofanele uba uya kuyo. Namhlanje silapha kwindawo ngenxa kaThixo. Ohleli phaa unesazela ngoku, uyazazi uba ndifree, andiyanga enkonzweni, yento ezoyenzile thetha zikaThixo zodwa, kodwa ubungaphandle kulaseki likaThixo athetha kuyo akakwazi. Awuzubuya sonendima phambe uze apha, ucima phambi uThixo uzakuhoya, uzawuqala kulaa ndawo uqale kuyo aze kuwe. Amen. Inkosi mayisikele ukukhuluma. Amen. Thula kwangcwele. Amen. Sibona ngamehlo enhliziyo. Haleluya. Sibona into ezingabonwa ngabantu. Molweni bathandekayo. Into kaThixo iphuma kwinto engabonwayo. Meli. Haleluya. Sibona ngamehlo enhliziyo. Sibona izinto abantu abaziboniyo. Thina siyazibona zityhilekile. Meli. Molweni bathandekayo. EzikaThixo izinto zokudinga ebantwini. Meli. Abanamehlo ngaphakathi. Haleluya. Molweni. Bathandekayo. Ameni. Ameni. Haleluya. Siyabonga. Siyabonga. Kuthiwa sulibala. Usukaphi? Uyaphi? Ngani? Haleluya. Molweni bathandekayo. Simathi isibusiso Sifikile emakhakeni sesikhona phakathi yadlala sathi asibobakho thina singabezulu singabezulu thina abonke igama lenkosi singabezulu hayi asuka lapha kulento bathandekayo siyabonga siyabonga sekuphelele sekuphelele sifika apha sahambile saqhubeka sendi haleluya sazawudla sezawuphaka ekhaya alibonke igama lenkosi siyabonga bathandekayo siyabonga siyabonga sawuvele satsho ke sawuya i-breakfast amen asiphuma ke breakfast bazabe khona utata behleli sibe singabathandekayo amen yonke into haleluya ziphi ziphi.